Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Berusaha Bakti dengan NIM S1S1222098. Pada kesempatan kali ini saya akan mempraktekkan mengkerimping kabel. Yang pertama-tama kita harus siapkan kabel seperti ini. Oke. Dan kita potong. Kita potong. Kita potong kabel ini sampai muncul tembaganya. Nah, ditarik sehingga kayak begini. Kabelannya cat 5 tuh. Dan dirapikan biar pemasukan kabelnya nanti biar gampang, biar gacor. Nice. Apa itu serawal? Nah, seperti ini. Serawal. Dan untuk ujung kabel sininya juga kan yang ini sudah tergunting, ingin jadi gunting seperti ini. Coba tes boy. Sudah, keduanya sudah terpotong. Langsung saja kita masukkan di kerimping sesuai urutannya. Seulang berarti. Urutannya itu dia seperti oranye. Paling kiri ini oranye putih, habis itu oranye, habis itu oranye hijau, putih hijau, habis itu biru. Nah, jadi penyusunan kabelnya ini harus lebih teliti ya guys. Habis biru itu biru putih lagi. Nah, biru putih, habis itu hijau, habis itu hijau ya guys. Like this. Hijau, habis itu coklat, putih sama coklat terakhir. Ini. Nah, ketika sudah begini, kalian pastikan apakah rapi atau enggak. Kalau enggak rapi, kita rapikan. Like this. Nah, kita masukkan di kerimping sesuai panduan. Sudah tersambung. Nah, yang di sampingnya ini, yang di bawahnya itu harus dikasih masuk kerimping begini. Jadi kita ujung kabel sama ujung kabel harus ada kerimpingnya. Oke. Jadi kita masukkan lagi satunya. Mana tadi? Nah, kita masukkan. Nah, like this bro. Nah, ketika sudah begini, kita membutuhkan tester seperti begini. Nah, kita masukkan di sini ya. Sini. Di sini. Kalian bisa lihat nih. Nah, dan untuk di kabel ujungnya di sini. Sebelum kalian masuk ke kabel, dipastikan testernya harus off dulu. Nah, lalu kita nyalakan. Kita sampai atas. Oke. Jika lo sudah begini, maka artinya sudah berhasil. Mungkin sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.